Las periodistas Mónica Sangüesa y Paola de la Torre, junto al peluquero Manuel Oviedo, te entregarán datos e información de tu interés, porque la consigna de este trío es Me importas tú. Me importas tú, mujer, me importas tú. Me importas tú. Me importas tú, mujer, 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 me importas tú. Me importas tú. Hola, hola, ¿cómo están? Muy buenas tardes, bienvenidos a un nuevo capítulo de Me Importas Tú. Les habla acá Paola de la Torre junto a Mónica Sangüesa. Les damos la bienvenida a este nuevo capítulo, como siempre, miércoles a las 4 de la tarde en Radio Universidad de Chile. Un espacio para que ustedes, mujeres, conozcan las historias, el camino de otras que han querido compartir su experiencia y también nos animan a tomar decisiones y hacer estos cambios que a veces tanto necesitamos, pero no nos atrevemos o no sabemos cómo hacerlo, ¿verdad, Moni? Sí, ¿cómo están a todos y todas? Muy buenas tardes. Aprovechamos además de saludar a Manuel, que hoy no pudo acompañarnos porque está haciendo clases ahí en la Academia L'Oreal. Saludos, Manu. Saludos para él. Sabemos que va a dejar a todos los peluqueros que está capacitando, pero ahí, para hacer lindos cortes con mucho estilo. Yo les quiero contar que en nuestro segundo bloque vamos a conocer a dos representantes de un grupo conformado por 8 mujeres. Dicen que cuando las mujeres se juntan, salen cosas buenas. Son artistas, biólogas, diseñadoras, ecólogas, que crearon Zinc, una plataforma para poner en valor la flora de nuestro país y nuestro entorno natural, usando un lenguaje visual, tradicional y universal. Importante, algo que todos podamos entender, que atrae las miradas de personas de todas las edades y de todos los grupos. Quieren además apoyar a los artistas más jóvenes, así que es así como han ido recibiendo sus obras y en mayo, en poquitas semanas, se va a inaugurar la primera muestra con sus trabajos. ¡Ay, sí! Bueno, es un mundo del que la mayoría estamos bastante alejados. Uno ve las ilustraciones, ¿verdad?, de plantas y todo, y no se da uno cuenta que quizás es un trabajo súper detallado, específico, y que no es llegar y dibujar una planta, una hojita como a uno se le ocurra, claro, ¿no? Tiene en todo fin, un tema ahí, y todo tiene un gran trasfondo, así que ahí vamos a conocer mucho más al respecto. Oye, Mónica, ¿te has pillado tú cuando estás durmiendo, así como que de repente despiertas y estabas con los dientes apretados? ¿Te pasa eso o no te pasa nunca? Me pasa como todas las mañanas cuando despierto, que siento que no descansé nada porque dormí con los dientes súper apretados. Sí, de todas maneras. Ese es el dañino y molesto bruxismo, ¿verdad? Que ha afectado a varios. Dicen que afecta a 1 de cada 10 adultos. Uy, yo pensé que eran más personas. Yo fíjate. también, porque siempre escucho así como, yo estoy afectada. Es que yo les voy a dar unos datos más fidedignos. Muy bien. Vamos a actualizar la información. Más actualizado. Muy bien. Oye, se agudiza en momentos de estrés y en las mujeres provoca dolores y algunos síntomas diferentes a los de los hombres. Sí. Y para hablar al respecto nos acompaña a quien ya escucharon su voz, la panelista de nuestro programa, la odontóloga Elisa Cartes. Bienvenida a Me Importas Tú. Hola, mis queridas amigas. Hola, qué gusto doctora. Encontrarme con ustedes una vez más en esta tarde tan primaveral. Qué rico. Sí. Yo no diría otoñal, no sé, yo otoñal lo relaciono calor con más frío y primaveral ya más acercándose al calor, ¿verdad? Hay colores ya en los árboles, ya que estamos en el tema hablando de la botánica y todo, precioso. Y hoy día saqué una foto porque no me pude aguantar de unas hojas de un árbol, pero es que me parecieron espectaculares, parecía una pintura. Son como burdeos y la las saqué, hojas, ¿no? Y así rojiza y todo. Está en mi Instagram, ahí lo pueden ver.
ver, @PaolaDelaTorre. Es la última foto que subí, es que realmente muy bonito. Evoca sensaciones bien especiales estos cambios de colores, de temperatura, el ánimo también anda bastante bien, encuentro yo en las personas, ¿cierto? Para arriba. Estamos a mitad de semana, tenemos que ir con ánimo para darle la guerra al bruxismo, ¿cierto? Sí, y van más pacientes en otoño que en verano, por ejemplo. Mira, Mónica, tú siempre me haces unas preguntas tan entretenidas que nadie se había hecho. Sí, que no me las había hecho nadie. Mira, no te podría contestar con certeza pero ¿cuál es el mes pero sí te puedo decir cuáles son los meses en los que no van. Claro, por eso ejemplo. Sí, te puedo decir que en febrero todo el mundo está de vacaciones, y aun cuando hay algunos pacientes que instan o buscan este periodo porque están con relajo y no es más confortable ir al dentista y no tener ausentismo laboral. Claro. Fíjate que no se da, prefiere siempre las vacaciones el paciente. Además que los dentistas también normalmente descansamos en febrero. Pero sí te puedo decir que hay una sensación, puede ser, de que los pacientes en estos periodos de otoño, de primavera, en septiembre, sí concurren bastante, porque también hay hartos eventos actividades, festividades, entonces todo el mundo quiere estar bien, no quiere pasar una urgencia dental. Claro. Entonces van con una actitud también diferente. Pero en general, yo diría que no hay un mes que sea particularmente en la que los pacientes vayan al dentista. Marzo y febrero yo diría que son los meses en los que menos y marzo con marcitis además, con los gastos y todo lo que implica. Exactamente, el bruxismo se viene con tute en este mes, yo creo. Entonces aparecen en abril bruxando. Claro que sí. Oye, bueno, nosotros los chilenos somos conocidos por ser bastante estresados, vivir así como rápido y todo, entonces quizás estas cifras de 1 cada 10, que son no a nivel nacional, sino que a nivel más macro, aquí en Chilito se multiplica. ¿Por cuánto? Mira, yo primero voy a partir diciendo de dónde viene esto del bruxismo, porque es fácil buscar la etimología de pronto de algunas patologías, pero del bruxismo no es tan fácil. Bueno, viene de bruxir, que significa en la etimología rechinar. Claro. ¿Ya? Entonces el concepto pasa por eso, que se asocia este cuadro, que en la actualidad es concebido como una condición que tiene ciertas características, y nosotros decimos en medicina, en odontología, que es particularmente una parafunción. ¿Qué significa eso? Que es una alteración muchas veces de origen desconocido, no sabemos exactamente cuál es la causa que la está provocando, porque es multifactorial. Pueden ser muchas las causales que llevan a que un paciente determinado, hombre o mujer, porque el bruxismo no hace distinción en sexo, ni tampoco en edad, fíjate. Hoy día sabemos que hasta los niños tienen bruxismo. Sí, eso yo te quería preguntar, porque es yo notaba, por ejemplo, que mi hija, cuadro. Cuando está durmiendo, tiene 5 años, cuando está durmiendo en la noche hace mucho sonar los dientes. ¿Eso es bruxismo? Eso es bruxismo. Porque en algún momento se lo pregunté al pediatra y me decía, eso es normal, los niños cuando duermen en la noche hacen sonar los dientes. Es que efectivamente hoy día el bruxismo casi es concebido como no como una patología propiamente tal, sino que como una condición que afecta a un alto porcentaje de la población. Sin embargo, en la primera infancia, en los niños, es parte de un proceso adaptativo. Entonces todavía no lo consignamos como que tenga grandes lesiones o grandes manifestaciones, pero efectivamente ciñéndonos al concepto básico, que es lo que yo te decía, que es lo que es bruxismo, es rechinar. El niño sí está rechinando. Ahora, que la etiología, que la causa que lo provoca no es la misma que nos ocurre en los adultos, que es lo que para dónde te quiero llevar, o sea, que es lo que desencadena. La Paulita hablaba recién de los chilenos somos o tenemos tales o tú puedes ser súper relajado y igual puedes tener bruxismo. El bruxismo es una patología, una condición que se presenta en toda la humanidad. Y como te dije, no hace distinción en el sexo, ni afecta tanto a hombres y a mujeres. Sí, discrepo un poco con la cifra que dio Paola, porque ella dijo 1 de cada 10. Sí, esa es una cifra que es genérica. Universal, una cosa así. Sí, más o menos se intenta buscar un promedio. Pero en Chile hay un rango que va entre el 8 y el 20% de la población. Y me hace más sentido, por lo menos por lo que uno escucha, ¿no? Cuando conversa el tema. Casi 1 de cada 4 individuos en la población en la actualidad presenta bruxismo.
Ahora, para uno siempre es interesante como clínico responder a nuestros pacientes las inquietudes para subsanar un problema, porque tú me puedes decir, yo tengo dolor, pero tú quieres saber qué es lo que te está causando el dolor, Claro. para eliminarlo, ¿cierto? Sí. Bueno, con el bruxismo pasa una situación bien particular, porque como es multifactorial, tendemos nosotros a asociarlo siempre con una, y ese es el estrés. Se ha visto en las características de los pacientes que bruxan que en todos es común una condición de vulnerabilidad a partir de ciertos neurotransmisores que son hormonas que se comportan dentro del organismo facilitando algunas actividades como el alerta, ¿cierto? Como el que nos levantemos, el que hagamos ciertas actividades, y dentro de esos neurotransmisores hay unos bien conocidos por la población, la dopamina, que es cierto, todos la hemos escuchado, la adrenalina y la noradrenalina. Se dice que en ciertas condiciones en las que los individuos somos exigidos por pena, por estrés, por hiperactividad, por un montón de condiciones, estos niveles de neurotransmisores aumentarían, de la misma forma que gatillarían ciertas zonas musculares en el macizo orofacial, vale decir, en nuestra estructura de la carita, dando puntos de descarga que se traducen finalmente como dando una información que hace que nosotros rechinemos, apretemos. En el fondo se dan descargas potentes que obligan a desencadenar todo este caudal de transmisión nerviosa en los músculos, y que hace que tengan otras secuelas como, por ejemplo, dolor miofacial, lo que decías tú, Paola. Las carretillas, como las decía mi mujeres, abuelita, aquí al lado. uno de los primeros La mandíbula. porque es importante que en nuestra población ya sabemos lo que es. Es un cuadro multifactorial. Hay muchos factores que lo pueden desencadenar, y dentro de ese el más prevalente es el estrés. Hay otros causales más. Sin embargo, es interesante también saber cómo nosotros podemos saber. Paola te partió preguntando, ¿tú despiertas? Bueno, existen dos tipos en forma genérica de bruxismo: el bruxismo de día y el bruxismo de noche. Ah, eso te iba a preguntar, porque no es algo solamente de la noche, ¿no? No es solamente de la noche. Entonces hay un bruxismo al mismo tiempo que es consciente, y hay otro bruxismo que es inconsciente. Se asocia que el bruxismo de noche es inconsciente. Entonces normalmente el paciente, en el momento en que está supuestamente descansando, se produce toda esta descarga de energía, y las consecuencias se evocan durante la mañana. El paciente despierta con dolor, y probablemente quien duerme con esa persona le va a hacer el comentario de que tú estuviste rechinando los dientes toda la noche, y puede que a ti te provoque un poco de desazón y además de desconcierto, porque es probable que no te des cuenta. Claro, eres inconsciente. que lo estás haciendo. En etapa REM, ahí durmiendo de lo mejor. Exactamente, es en ese momento en el que se produce particularmente en el periodo del sueño. Y en el por ejemplo, el bruxismo tiene que ver con eso de que a veces a uno le pasa que no puedes abrir más la boca. Por supuesto. Incluso para poder comerse una manzana, Por supuesto. la boca llega ahí 2 centímetros. Exactamente. Y no más. Eso es relacionado. Absolutamente, Paola. Eso se llama hipometría. Ya. Y hay que es una A mí disminución antes me pasaba en la mucho. apertura de la boca. Y también en cuadros más patológicos tiene un nombre que se llama trismus, que es la impotencia para poder abrir efectivamente con una apertura óptima la boca. Bueno, todas esas son secuelas del que nos alteremos los músculos. Principalmente hay un músculo dentro de la cara que es el famoso macétero, que es este músculo muy potente, y que, como cualquier actividad muscular, nosotras las mujeres cuando vamos al gimnasio queremos trabajar el bíceps, otros quieren trabajar sus cuádriceps, ¿cierto? Entonces, ¿cuál es el trabajo? Tonificación, hacer contractura. Bueno, en la boca, en el fondo, lo que estamos haciendo con estas descargas de estos neurotransmisores producto del estrés es tonificando este músculo, que finalmente se va a traducir probablemente, lo que decías tú, en una hipercontractura que va a generar dolor de acuerdo a la cuantía del apriete que tenga el paciente, que va a generar una impotencia
adecuadamente la boca, que tengamos dolor miofacial. Ese dolor miofacial se manifiesta con irritabilidad. ¿Y con dolor de cabeza también? La cefalea es uno de los primeros signos y síntomas de que estamos padeciendo de bruxismo. En la boca, para el clínico, para el odontólogo, es muy fácil pesquisar cuáles son los daños que está ocasionando el bruxismo, incluso en aquellos pacientes que tienen este bruxismo bastante solapado, el que hablábamos al principio, que puede ser un paciente que bruxa de día, y que bruxa en algunos momentos cuando está frente al computador, por ejemplo, o cuando va manejando, que de pronto se dan cuenta de que están apretando, pero no es tan potente el apriete, entonces no alcanzan a darse cuenta del daño que les puede estar ocasionando. Pero esto es lo mismo que tanto va el cántaro al agua, que termina por romperse, es lo mismo que la erosión que provoca las olas del mar sobre una roca que se transforma en arena. Bueno, en la boca pasa exactamente lo mismo. Este rechinar que viene del bruxir, el enfrentar las superficies dentarias, desplazándolas una sobre otra, más la contractura de los músculos, va a evidenciar y va a generar sobre la superficie dentaria desgastes facetarios. Eso quería preguntar para que lo traduzcamos en lenguaje así bien simple. ¿Se desgastan los dientes? ¿Los dientes se empiezan a ver como un poquito distintos en la parte de abajo o incluso en el color del esmalte producto de todo esto? Existen dos tipos de desgastes producidos por el bruxismo. Uno se llaman anfracciones, que son erosiones superficiales en la zona terminal de la pieza dentaria en concomitancia con la encía. ¿Me entiendes? Donde termina hacia arriba. Ya. Y eso va provocando recogimiento de la encía. Esas son las famosas anfracciones y se provocan por bruxismo. Y que pueden llegar a generar hipersensibilidad, dolor dentinario y un montón de dolencias que muchas veces los pacientes lo asocian con caries. No es lo mismo que cuando las encías se empiezan a retraer un poco. En el fondo es muy parecido. La diferencia está en que aquí se produce una merma en la estructura del diente y eso se asocia además con un leve recogimiento de la encía. Pero para que tú me entiendas, es un socavón que tienen las piezas dentarias en la parte terminal donde se encuentran con la encía. Perfecto. Ese es un tipo de desgaste. Y el otro desgaste es la superficie triturante. Bueno, esto por cierto nos puede llevar a fracturas en las piezas dentarias. Nos puede llevar a perder obturaciones que hayamos tenido y que hayan estado en óptimas condiciones. Entonces, eso te iba a preguntar, por ejemplo, ¿eso puede producir trizadura en los dientes, que las tapaduras se salgan o se dañen? Me imagino yo, de tanto... Al haber un roce permanente, va a ocasionar evidentemente un deterioro de la obturación y va a dejar zonas que antes estaban en íntimo contacto con la obturación. Para que sí, todo el mundo habla de tapadura, incluso hablemos nosotros más en común y corriente. Tapadura igual obturación. Sí. Entonces, al haber un desgaste sostenido, obviamente esa obturación o tapadura también se puede ir desajustando y podemos tener la pérdida de una obturación y también podemos tener infiltraciones, vale decir, zonas en las que la obturación se va desajustando y como esto es todo por acción microbiana, lo que pasa en la boca, podemos tener, por supuesto, una caries específica que es la caries recidivante. ¿Cuál es el tratamiento para una persona con estos tipos de bruxismo? Porque lo que comúnmente conocemos, esta famosa placa para dormir, que es insoportable. Yo nunca me puedo acostumbrar cuando la utilicé y al final terminaba bajo la cama. Yo ni sé dónde la dejé, yo también. Pasa eso, porque al final uno la usa así o te haces el hábito y te obligas, porque claro, durmiendo a la noche también te la sacas en la parte inconsciente. A veces amanece así al lado. Exacto, así como el mejor compañero, al lado. Bueno, hay varios protocolos. Mira, lo primero el concepto, porque hoy día nosotros tenemos bastantes tipos de pacientes bruxómanos. El bruxómano, que es aquel paciente que padece de bruxismo, primero nosotros tenemos que identificar cuál es el estadio en el que manifiesta el bruxismo, vale decir si es diurno o si es nocturno. O ambos. ¿Ya? Mira, fíjate que es poco frecuente encontrar uno que lo haga exactamente en las dos situaciones, pero siempre podemos, está el caso. Siempre puede haber un caso. Determinar el tipo de paciente, determinar las secuelas que ha ocasionado ese tipo de bruxismo, porque nombramos dentro de los signos y síntomas, hablamos, ¿cierto, Mónica?, de la cefalea, el dolor orofacial, hablamos de los desgastes en la superficie de las piezas dentarias, la irritabilidad,
los trastornos del sueño. Pacientes que padecen insomnio muchas veces no están conscientes de que el proceso emana de ser bruxómano, y del bruxismo. ¿Se puede prolongar a otras partes del cuerpo? Por ejemplo, alguien puede por el bruxismo dormir también con los brazos apretados, con las piernas encogidas. Totalmente, porque esto no, los neurotransmisores cuando están gatillando, cuando están liberando, cuando están atacando o vulnerando aquellas zonas musculares, no hacen distinción única y exclusivamente en el macizo orofacial, dentro de la cara. Por cierto, sí que van a haber zonas que nosotros llamamos zonas de gatillo, que van a ser más dolorosas unas que otras, más perceptibles unas que otras. Pero esto se da a través de toda la economía del cuerpo humano, porque el estrés, como te digo, nos vulnera en todos los aspectos. Claro. El cortisol que estamos segregando durante el día nos pasa la cuenta. Y total y absolutamente. Entonces tenemos mira, el roncar. El roncar también es uno de los signos y de los síntomas de que tenemos un paciente bruxómano. Ah, no habría relacionado eso. No lo habrías relacionado, No, claro, porque pensé uno tiende que tenía que ver con solamente problemas de respiración, otra cosa. Claro, No sé. el paciente de alguna manera, es que nuestro organismo es tan sabio. Cuando tú estás apretando, cuando se está provocando este momento más álgido durante la noche, en que estamos apretando y dando toda esta descarga, hay mecanismos compensatorios dentro del organismo, y el cerebrito, este sistema nervioso central que nos protege, da la instrucción de abre, relájate. Y en ese momento viene el primer oso. el primer ronquido. ¿Te das cuenta? Entonces, muchas veces el paciente empieza a buscar posiciones antiálgicas, decimos nosotros, para evitar el dolor. Nos empezamos a ¿Cuáles serían esas acomodar. ¿Posiciones cualquiera o hay algo mejor? Cada paciente va a ir buscando Ya. sus situaciones compensatorias. Unos van a tender a poner la cabeza más hacia adelante, una posición Hacia el lado. semisentada. Si estás muy hiperextendido, es más favorable que esto ocurra. ¿Ah? Entonces, si pones una almohada un poco más alta, es probable de que este apriete sea menor. Ya. Pero cada Mira. individuo va buscando Tiene su propia... mecanismos su propia compensatorios. fórmula. Y en ese mecanismo se despierta. Ya. Se despierta y aparece el insomnio. ¿Te das cuenta? Si no es por el Si no es por ronquido, uno, es por porque lo otro. estas apneas, estas dificultades para respirar durante la noche, se producen muchas veces por estos espasmos que son provocados, no siempre son de origen dentario. Por eso es súper importante Tener un que el diagnóstico paciente certero, saber de dónde proviene es todo un esto. diagnóstico que debe ser muy acucioso, y somos nosotros los odontólogos quienes tenemos la capacidad, como te digo, de discriminar, de discernir exactamente en esta anamnesia, en esta conversación que tenemos que tener con nuestros pacientes, donde vamos recabando varios antecedentes. Cómo duerme, qué come. Fíjate que es muy importante aquellos alimentos adrenérgicos. Si tú tienes tendencia ¿Cuáles son a hacer esos? todos los edulcorados, no vamos a dar marcas Ya, no. de bebidas, pero todas las bebidas edulcoradas, los chocolates, todas aquellas cosas, las frutas en la noche, están absolutamente contraindicadas, porque es lo mismo que tú le des una bomba de dulces a un niño, como que tú le des una de estas energéticas, estas Claro, bebidas, empiezan a funcionar. las que te dan Energía fuerza total. para seguir. Bueno, también no van a discriminar si es para el macétero, si es para el cerebro, para quién es, sino que dan un impulso Y de eso energía. cualquier odontólogo lo puede evaluar, o porque también hay Cualquier odontólogo. algunas especialidades que son Hay algunas maxilofaciales y todo aquello. Sí, mira, en general el bruxismo es una condición, una parafunción, como les dije al comienzo, que todos los odontólogos estamos capacitados para diagnosticarla y para tratarla, que es a donde quiero llegar, porque quedó ahí detenida un poquito la respuesta. Efectivamente también existen especialistas que son los oclusionistas, y hay otros profesionales, porque estos son tratamientos multidisciplinarios, Mónica. No solamente somos los odontólogos los que vamos a tratar el bruxismo, sino que tratamientos kinésicos muchas veces, el manejo de terapias de relajación del rostro, podemos darlas nosotros también, pero también hacemos derivación a kinesiólogos que van esculpiendo de alguna manera, que van tocando estas zonas gatillo, que son las zonas dolorosas, que no solamente afectan el rostro, sino que cervicoalgias, dolor en el Sí, cuello, el dolor de cuello. todas claro. las patologías cervicales
tienen también un componente muy importante a nivel de lesiones en la articulación temporomandibular, que es la articulación que manejamos nosotros, por cierto. Entonces son cosas que no van en forma aislada. Tenemos también tratamiento psicológico. Hay pacientes que están pasando por momentos de estrés y nosotros debemos derivarlo. Entonces, como te digo, esto de qué es lo que va a resolver el bruxismo, por una mirada, yo siempre trato de ver las cosas en forma positiva. La mirada más alentadora es que el paciente entienda de que está con una condición que genera daños no solamente en la boca, sino que a través del resto de su cuerpo, que existen varios profesionales que lo podemos ayudar y que la misión del odontólogo es identificar el origen. Y una de las mejores formas de tratarlo sea con planos de alivio oclusal, estos que a ti no te gustan, que para que a muchos pacientes son maravillosos, son su mejor amiga, son su mejor aliado. Yo tengo pacientes que han estado en el aeropuerto rumbo a un lugar paradisiaco y se les ha quedado el plano y se devuelven a buscarlo, porque la condición de ser bruxómano, nosotros tendemos a relacionarlas con estar en una playa donde nos estén abanicando y ojalá con una caipiriña al lado, pero la condición del individuo es tener estas descargas permanentes, por lo tanto tienes esa condición independientemente del estadio en el que te encuentres. El contexto no importa aquí. Mejora un poco. Mejora, por cierto, no es lo mismo estar en un taco metida una hora y media que en la playa mirando solazándose en una playa, por supuesto. Pero incluso se han hecho estudios para determinar si esto tiene algún componente genético, pero no es así. No se ha podido comprobar que tenga antecedentes genéticos, pero sí que hay ciertas familias de bruxómanos. O sea, es muy probable que si el papá bruxaba, los niños también lo tengan, porque hay condiciones dentro de la familia, de conductas como enfrentan la vida frente a determinadas situaciones que se van aprendiendo y pasando de una generación a otra. Retomo la pregunta con los niños que te hice hace un rato. ¿A qué edad debiéramos preocuparnos? Porque claro, los pediatras te dicen a los 3, 4 años, mira, en la noche suenan los dientes, bueno, eso es normal, como tú nos decías, se están acomodando ahí. Hay todo un tema de acostumbrarse también, hay cambios de molares y otras cosas. Mira, los niños se van a producir desgastes facetarios igual en la superficie dentaria, pero no tienen la misma consistencia porque ellos no tienen el mismo nivel de descarga de neurotransmisores, ni tienen esa misma potencia que tenemos nosotros. Por lo tanto, es poco habitual encontrar un niño que tenga daños de ingentes como los que encontramos en los adultos. En la adolescencia pero quizás ya se empieza siempre el control de un niño debe partir desde los 3 años. Independientemente de que tú sospeches de que sea un paciente que está bruxando y probablemente si está bruxando exageradamente pueden haber alteraciones, que ahí sí hay especialistas como son los ortodoncistas que van a determinar si hay una alteración particular en la mordida que hace que este niño busque un acomodo. Normalmente uno quiere tener una oclusión que nosotros llamamos normoclusión, donde los dientes van cúspide con su fosita engranándose en forma perfecta, pero eso es una utopía, no siempre ocurre. Entonces, en algunas alteraciones un poco más severas, va el niño a tratar de buscar un acomodo y eso puede manifestarse con estos ruidos, que tú lo vas a asociar con el bruxismo, y la verdad es que es probable que no sea bruxismo y que sean otras manifestaciones de otra alteración, y para eso tiene que concurrir desde temprana edad al ortodoncista probablemente, o básicamente a un odontopediatra. Eso, y pueden acudir a la oficina. Escucharse, observarse y estar también atento. No puede Entonces, ser que uno no se mire, el concepto, queridas, es buscar la pacificación, porque tú no me preguntaste, bueno, ¿y cómo funciona esto del plano? Lo que nosotros queremos es hacer que estos músculos se relajen, y dentro de las terapias están las placas de alivio oclusal, que son no milagrosas, pero son un muy buen complemento. El bruxismo en sí no tiene tratamiento. Todas las metodologías que nosotros tenemos son paliativas, entonces tenemos que ir buscando ¿cuál es la mejor para cada paciente? Es probable, Mónica, que el tratamiento para ti haya sido kinésico, o que para ti hubiésemos indicado algún relajante muscular, o que yo te diga, eso me hizo mejor después, no comas después de las 8 de la noche, no te pongas a comer estimulantes porque o no hagas ejercicio durante la noche. En la población hoy día este afán de esculpirnos el cuerpo y de todo sano, de pronto se nos pasa la mano, y hay pacientes que van muy tarde
al Sí, gimnasio, después del trabajo. y los músculos quedan trabajando, y el massétero, este músculo importantísimo dentro de nuestro rostro, también queda trabajando. Claro, idealmente hay que ir a hacer ejercicios Temprano, en la mañana. Y si temprano. usted O a la hora de cree colación, el que que pueda trabaja, que a lo mejor tener no puede. bruxismo, quizás usted o alguien que conoce puede acudir aquí a la consulta de la doctora Elisa Cartes, www.elisacartes.cl. Ahí pueden encontrar todos los contactos. Su consulta está ahí en Nueva Providencia, 1881. Hoy día la vi cruzando ahí justamente a la 1 de la tarde. Sí. Oficina 413, esto es el Metro Pedro Valdivia, pero ahí en Siendo tan grande elisacartes.cl. Santiago y justo encontrarnos. Mira tú, Mira las coincidencias ¿viste? de la vida. Nos vamos a una pausa ahora y ya volvemos con más Me Importas Tú. Gracias, Elisa, por haber Gracias venido. a ustedes. Nos vemos. Aguas Trayén o Cascadas en Mapudungún produce la mejor agua purificada con tecnología de última generación que viaja desde las vertientes de Pirque para entregarles frescor y calidad a sus hogares. Coordine su despacho llamando al teléfono 22-853-0043. Para más información, visite su página web www.aguastrayen.com. Radio Universidad de Chile te invita a escuchar los miércoles a las 20 horas Diálogos, un programa del Instituto de Chile, conducido por Fernando Lolas, académico de la lengua en la radio que piensa. Diálogos, un programa para la promoción del cultivo, progreso y difusión de las letras, las ciencias y las bellas artes. ¿Necesita un especialista en implantología y rehabilitación oral de alto nivel? La doctora Elisa Cartes, odontóloga de la Universidad de Chile, con más de 20 años de experiencia, cuenta con excelencia profesional y trabaja con la más alta tecnología. Posee certificación de especialista con ASEO 792. Su consulta de odontología integral y multidisciplinaria está ubicada en Nueva Providencia 1881, oficina 413, Metro Pedro de Valdivia. Solicita una evaluación al 222-34-3508 o al 223-34-57-42 o simplemente ingresa al sitio www.elisacartes.cl. Chevrolet Coseche, distribuidor por más de 87 años con más de 14 sucursales integrales en Chile. Ven hoy mismo a conocer los nuevos modelos Chevrolet y vive la experiencia en nuestro servicio y venta de repuestos originales. Comunícate con nosotros en redes sociales o en nuestra web chevroletcoseche.com. Somos Chevrolet Coseche, experiencia automotriz. Estamos de regreso aquí en Me Importas Tú, en vivo y en directo para todos y todas quienes nos están escuchando, como cada miércoles, haciendo este programa dirigido a las mujeres. Estuvimos hablando del bruxismo en nuestro primer bloque, ¿no? Sí, bien interesante. Quedamos ahí con harta tarea pendiente. Pero ahora vamos a revisar también a quienes han marcado la historia, a una mujer destacada que ha ayudado a que estemos donde estamos, ¿no? Tenemos una efeméride vamos femenina. con L'Oreal, entonces. Vamos después con L'Oreal. Ya, vamos después, para que sepa ahí el José, esté ahí atenti. Ya, oye, bueno, ¿quién no ha escuchado hablar de Juana de Arco, verdad? O sea, imposible. Bueno, hoy recordamos que el 18 de abril de hace mucho,
de 1909 se realizó la ceremonia de beatificación justamente de Juana de Arco, esto en Roma. Recordemos un poco de historia al respecto. Juana de Arco, en francés se dice Jeanne d'Arc, también fue conocida como la doncella de Orleans. Nació el 6 de enero de 1402 en Rouen y falleció el 30 de mayo de 1431. Solo tenía 19 años. Oye, nunca pensé niñita que se había muerto tan joven, sí, Juana de Arco. Súper joven, yo también quedé así como impactada. A veces uno, buscando estas efemérides, como que se empieza a sorprender con muchas cosas de personas conocidas que uno escucha por la historia y todo, pero no sabe hartos detalles. Claro. Bueno, ella fue una joven campesina francesa que ella, asegurando recibir voces de Dios, guió con solo 17 años, imagínate. Bueno, antes eso era ya mucho más adulto que actualmente, pero igual, no deja de ser. Solo 17 años de edad al ejército real francés en la guerra de los 100 años contra Inglaterra, logrando que Carlos VII de Valois fuese coronado rey de Francia. Posteriormente fue capturada por los borgoñones. Estaba pensando en otra cosa yo. Por los borgoñones. Con frutilla. Claro, estaba pensando en el happy hour. Y entregada a los ingleses. Los clérigos la condenaron por herejía y el duque Juan de Bedford la quemó viva en Rouen el 30 de mayo de 1431. Siglos más tarde, como hoy la recordamos, fue canonizada como Santa Juana de Arco. Su festividad se conmemora el día del aniversario de su muerte, el día 30 de mayo, como ya es una tradición en la Iglesia Católica. Y nos vamos a quedar con el idioma. Vamos a hablar de nuestro auspiciador. Sí. Vamos a hablar de L'Oréal. Yo les contaba al principio que Manuel no está hoy con nosotros porque está haciendo precisamente clases ahí en la Academia L'Oréal. Ni más ni menos. Por supuesto, porque él es embajador de L'Oréal. Y L'Oréal Professionnel es la marca profesional de los artistas del cabello, a la vanguardia de la tecnología y la innovación, entregando productos y servicios para la mujer actual. Si tú quieres saber cuáles son los productos nuevos que te puede servir más para tu tipo de cabello, bueno, síguenos y búscanos en Instagram como @LorealPro. Y ahí seguramente van a poder ver las fotos también de Manu hoy en la Academia L'Oréal capacitando sobre corte y estilo. Ni más ni menos. Para lo cual es experto. Eso es su expertise, el corte. Y bueno, hemos visto eso en varios famosos, porque el look de todas las teleseries hay de 7, del 13, están en manos de Manuel, justamente. ¿Sabes qué? Me sorprendí. Hoy día escuchaba a Manuel, lo acompañé un ratito ahí en su presentación en la mañana. 32 años lleva trabajando. 32. Y es tan joven este hombre. Un montón. ¿Cierto? Sí. Así que bueno, vale la experiencia y por eso entonces él es embajador también de L'Oréal aquí en nuestro país. Y ahora, bueno, nos vamos en un auto maravilloso. Eso, me gusta este momento, me siento libre. Chevrolet Coseche, distribuidor por más de 87 años, con más de 14 sucursales integrales en Chile. Ven hoy mismo a conocer los nuevos modelos Chevrolet y vive la experiencia en nuestro servicio y venta de repuestos originales. Comunícate con nosotros en redes sociales o en nuestra web chevroletcoseche.com. Somos Chevrolet Coseche, experiencia automotriz. Más información en todas las sucursales Coseche, redes sociales y en chevroletcoseche.com, como decía. ¡Chum! Pasa Coseche. Y ese es el efecto especial, que ya pasó el auto. Pasó y nos dejó auto aquí en el estudio a 2 personas. Exacto. Ustedes saben que, como siempre, aquí en Me Importas Tú, nosotros nos hemos dedicado a destacar y a conocer mujeres que se la han jugado por cumplir sus sueños, también por hacer un aporte en diferentes áreas. Y hoy quisimos conocer más de Zinc, un grupo de 8 mujeres, artistas, biólogas, diseñadoras, ecólogas, que crearon hace justo un año esta plataforma. Ustedes se preguntarán, ¿y para qué se juntaron de tan distintas profesiones? Bueno, con el fin de poner en valor la flora de nuestro país y también todo nuestro entorno natural, y usando un lenguaje visual tradicional, pero también algo que podamos entenderlos todos, ¿no? Un lenguaje universal, claro, que atrae las miradas de las personas de todas las edades y de todos los grupos. ¡Uy, qué desafío más grande se plantearon, chiquillas! Pero está bien, hay que soñar en grande. Oye, es muy importante también el apoyo que entregan a los artistas jóvenes. Justamente en mayo van a inaugurar una exposición. Es el primer gran proyecto de Zinc y recibieron una gran cantidad de obras de artistas, las que pasaron
pasaron un proceso de selección, hubo jurados, en fin, varias de ellas seleccionadas, más algunas otras obras que van a estar ahí presentes en la exposición, pero nosotras ya no hablamos más, sino que sean ellas las protagonistas de este espacio y que nos expliquen esto que es un poco lejano a veces de uno, ¿no? No es lo que escucha tanto a diario. Así que le damos la bienvenida a Magdalena Pérez de Arce, ecóloga, paisajista y arquitecta del paisaje, ilustradora botánica y microempresaria, entre otras muchas cosas más. Y junto a ella está Geraldine McKinnon, ¿algo así? Sí, está bien. Artista visual y profesora de artes plásticas de la UC, ilustradora botánica también y directora del curso en ilustración botánica del Royal Botanic Garden Edinburgh, en el Instituto de Geografía UC, microempresaria también. Nosotros siempre apoyamos a las microempresarias, así que bienvenidas acá a Me Importas Tú. ¿Cómo están? Oye, un aplauso para ustedes. Sí, aplauso. Súper jóvenes las dos, con tanto currículum. Sí, muy estudiosas, ¿ves? Somos Mateas. Con tanto sueño y tanto desafío además, por Dios. Qué desafío más grande. Cuéntenos ustedes cómo nace esta agrupación. Bueno, esta agrupación nació, como ustedes contaron, hace un año. Nosotras como todas frecuentamos el mismo ambiente de la ilustración botánica, de las plantas, la flora nativa, nos conocíamos ya hace varios años, como con Magdalena, que nos conocimos más o menos el 2010, y hace mucho tiempo que estamos en la frecuencia de potenciar esta forma de arte que es la ilustración científica y la ilustración botánica en particular. Y bueno, nos empezamos a juntar con ganas de hacer algo más, de tener un poquito más de terreno donde movernos, porque si bien es una disciplina súper antigua, que ya tiene más de 300 años en el mundo occidental, está muy poco desarrollada en nuestro país, tiene mucho más desarrollo en el hemisferio norte, y acá no. Entonces la idea era ya armarle un espacio más concreto donde la gente pudiera desarrollarse, estudiar. Varias de nosotras hemos estudiado afuera esta forma de arte y ciencia, así que la idea era juntarnos y hacer un grupo más formal donde pudiéramos gestionar cosas, donde la gente pudiera unirse a nosotros y así mostrar nuestra forma de arte. Oye, bueno, Magdalena, esto de la ilustración botánica, ayúdanos a acercarnos un poquito más visualizándola. Es, por ejemplo, lo que nosotros estamos viendo, que hay una tendencia que viene hace muy poco tiempo acá, donde tú vas, por ejemplo, a una tienda de decoración y hay, no sé, pues un cojín con una planta del desierto florido, por ejemplo. O está de moda, por ejemplo, también en los living estas plantas como helecho. Es como rescatar un poco también lo que nosotros tenemos como flora nativa y ponerla también al mundo desde la ilustración. Sí. Ayúdanos un poquito a identificar el sueño este. Mira, tiene relación con eso. O sea, en parte nuestro desafío es plantearnos de forma profesional el tema de la ilustración. Trabajar para publicaciones, etcétera. Nosotros tenemos una formación también bien de morfología, ¿ya? Uh-huh. Donde tratamos de diseñar lo más real posible, dibujar una planta, ¿ya? Los productos asociados a eso que se pueden generar como decoración es parte del tip, así como microempresaria. Ya. Pero la base de nuestra ilustración es un trabajo que en el fondo represente las especies que nosotros pintamos y que sean totalmente exactas y que pueda ser de utilidad para un biólogo, un botánico, cuando quiera hacer una publicación. Hacer el análisis de esa planta y que esté acompañado de una imagen que refleje tal cual en la descripción. Uno ha visto tantas veces eso, pues, sí. Mónica, ahora que la escuchamos a ellas hablar, claro, uno ve a veces en algunas revistas, libros, que es la planta y uno no piensa en realidad que hay una especialización. No, claro. Claro, hay gente especialista que hace ese dibujo, esa ilustración. Uno cree que es así nomás, pues no. Tiene que ser muy fidedigno. Claro, o sea, las plantas se componen de demasiadas características que tienen que ser en el fondo reflejadas en el dibujo exactamente. No cabe imaginación en este tipo de ilustración, es exacta. Entonces, después de estas ilustraciones, uno puede generar productos ya para hacer objetos decorativos, etcétera. Oye, ¿y cómo nace este ojo observador? Porque claro, cuando tú dices tiene que ser exactamente igual, sin imaginación, lo más parecido que yo pude hacer alguna vez fue con las hojas del árbol en otoño, pintar las hojas con témpera en el cuaderno, ¿no? El arbolito claro, con las manzanas. Típico. Pero, ¿cómo nace, Geraldine, en ti? ¿Cómo desarrollaste esta habilidad de observación también? Bueno, fue un proceso que partió desde chica, porque yo aprendí a dibujar y empecé a dibujar muy chica.
Después estudié arte en la Católica, fui profesora en colegio, me fui a la Isla de Pascua y ahí fui fotógrafa de arqueología y profesora, y ahí empecé a meterme en el cuento de la naturaleza y la observación más tranquila, como saliéndome del mundanal ruido urbano. Y ahí aprendí a conectarme con esos ritmos más lentos de la naturaleza. La naturaleza tiene otro tipo de ritmo, muy lento, muy de las temporadas, que es lo que uno tiene que conectar un poco cuando está haciendo este tipo de ilustración, que es de contemplación, observación bien profunda. Y bueno, ahí aprendí las técnicas específicas de esta disciplina, que son distintas a la de la enseñanza de arte. Son las mismas técnicas, pero con otro enfoque. Y me fui perfeccionando y así uno empieza como a desarrollar esta forma de dibujar muy realista, que también es expresiva, es estética, es bonita, pero también es muy precisa y tiene una base científica, como decía la Mane. Y así es, y eso es lo que uno fomenta. Yo hago clases hace muchos años de esto, y eso es lo que uno le enseña a las personas, es a cómo observar, qué observar y cómo traspasar, cómo conectar el ojo con el cerebro, con la mano y con el trazo, digamos. Oye, interesante, porque si pudiéramos llevarlo a la vida cotidiana de toda la gente que nos escucha, hay mucha gente que le encanta la jardinería, que dicen que es una terapia, y ahí están plantando, trasplantando, observando. Pero, ¿qué podríamos traer a la vida cotidiana de eso que nos decía Geraldine, de esto de entender que todo tiene su tiempo, que todo tiene su estación? Estamos ahora acostumbrados a que vamos al supermercado, encontramos tomates todo el año, sandías todo el año. Hay tanta intervención, ¿cómo volver a ese origen y a respetar también los tiempos? Sí, bueno, en mi caso, esto nació como paisajista, ya con mi trabajo de paisajismo, aprendiendo sobre plantas, viendo los cambios de las estaciones dentro de un proyecto y cómo reflejarlo a través del dibujo. A mí siempre me gustó también desde chica dibujar. También coleccionista empedernida de lápices, entonces me fui perfeccionando, tomando cursos, y empecé desde lo más general como paisajismo hasta lo más específico, que es la planta tal cual es, y trabajando para publicaciones de profesores en la universidad y así sucesivamente. En ese contexto nosotros, hacemos clases también botánica ilustrada, y este año nos pusimos como desafío hacer clases según las estaciones del año. Va a ser temático. Por ejemplo, otoño va a ser frutos, que es el fuerte. Después invierno, como los árboles están caducos la mayoría, va a ser cortezas, porque uno no se fija cuando camina por una calle, ve árboles, no ve una estructura grande, claro, pero las cortezas son colores, texturas diferentes, cada planta habla por sí misma. Entonces, y después primavera, obviamente, hojas y flores, y etcétera. Miren la imagen que capté hoy día. Precioso. Está mostrando la Paola que nos había dicho hace un ratito, unas hojas de otoño maravillosas. Es que las encontré, pero lindo, ¿verdad? Es arte de la naturaleza, realmente maravilloso. Y me imagino más que este trabajo que realizan es ahí in situ, ¿no? No van a sacar la planta y llevársela para hacerla exactamente igual. También tienen un tema de lo que significa respetar el entorno. Sí, absolutamente. Bueno, también a veces se trabaja con fotografía de apoyo y material hecho herborizado también. Oye, sobre esta muestra que van a hacer, cuéntanos, el 18 de mayo en la Biblioteca Patrimonial Recoleta Dominica, ahí se va a realizar alrededor de 42 obras se van a presentar, o 42 exactamente. Sí. Cuéntanos un poco, una invitación para la gente. De todas maneras, queremos dejarlo muy invitados. La exposición es una exposición mundial de ilustración botánica, que vamos a estar muchos países conectados. Esta invitación nos llegó de la ASBA, que es la American Society of Botanical Artists, de la que yo soy miembro, y estamos organizando una exposición simultánea en muchos países del mundo, son más de 30 países. Entonces, en esta exposición en la Recoleta Dominica, donde van a estar las obras chilenas, además va a haber una pantalla con obras así en loop todo el día con todos los otros países participantes, así que van a poder ver también la flora de los demás países. Y la idea de esto es poner en valor la flora mundial, la flora nativa de los distintos países del mundo, y difundir la flora y que se den cuenta que este es un arte precioso que también merece un lugar en el circuito cultural. Claro, y además entenderlo desde lo que ustedes nos están conversando ayuda mucho también a darse cuenta que en la vida, ¿no es cierto?, todo tiene su tiempo, que no hay que acelerar los procesos, que hay que observar mucho más, que hay que escuchar activamente, que hay que escuchar más y hablar menos. O sea, de verdad a mí me pasa que las escucho a ustedes que se dedican con tanto cariño a esto, y es como que en realidad me dan ganas de respetar un poco más todo, o sea, respetar mucho más los ritmos, los tiempos, las pulsaciones de la tierra, todo. Y yo creo que tiene una particularidad la ilustración científica y la botánica en este caso,
es que como es un dibujo hecho a mano y no es una foto, tiene una llegada muy personal y directa al espectador, que no te pasa con una foto. Un dibujo que tú dices, oh, ¿cómo lo hizo esa persona? ¿Cómo le quedó tan bien? ¿Cómo le quedó tan bonito? Muchas veces las plantas se ven más lindas en el dibujo que en la foto o en la realidad. Entonces, tiene un valor ahí con esa conexión de la mano con la persona, que yo creo que ayuda mucho al tema de la difusión de la flora nativa, que en Chile está muy débil todavía. Aparte que a mano traspasas tu energía, la energía de Sí. la persona que estuvo tanto tiempo es bien observando. impresionante. Y cada visión es subjetiva también. Sí. No podemos, nunca alguien va a dibujar todos iguales en realidad, No. una misma flor, No. una misma, porque todos captan distintas esencias, así Sí. que eso también es bonito e interesante de ver. Ah, Esto parte el absolutamente. 18 de mayo y ¿hasta cuándo? Hasta el 27 de septiembre. Ya, o sea, hay Dura harto tiempo. tiempo. Sí, harto Y tiempo. tienen que estar atentos en nuestras redes de Ilustradores Naturalistas de Chile. Así es Sí, @ Ilustradores Naturalistas de Chile en Instagram, y en Facebook también tenemos página, porque vamos a estar haciendo talleres, actividades, charlas durante todos esos meses, así que vamos a estar ahí con todo, dándolo Qué todo lindo. para... Sí. Además para en un mostrar. lugar tan bonito Es precioso. como la Recoleta Maravilla. Dominica, que Sí. es única. Para Ad mí es hoc. la iglesia Sí. que más me gusta, la Sí, es encuentro bien hermosa, hermosa. tenemos metro al frente, así que no hay Sí, excusa. sí, no hay Sí. excusa. ¿Es entrada liberada? Entrada liberada para todo público, los horarios ahora no los tengo, pero es el típico horario de museo, así que todo el No, día. y otra cosa importante mencionar también, que aparte de una forma de arte, esto es una forma de educar también, sobre todo a los niños, la gente, sobre flora nativa y la importancia que tiene respetar lo que existe y volver a incorporarlo dentro de nuestros nuevos proyectos. Por eso nos interesó traerlo, porque no es un tema del cual se hable mucho, pero sí es muy importante e interesante O sea, también. y de en los conocer. colegios ya re poco te muestran las Sí, flores nativas, ¿para qué O estamos sea, con cosas? Copihue era lo único que yo Exacto, aprendí la cuando flor nacional, chica. nada Y las más. orejas para mi profe. Y el diente león para pedir los deseos, ¿ah? Que era Ahí, soplando. Oye, bueno, agradecemos a Magdalena Pérez de Arce y Geraldine McKinnon, algo así. McKinnon. Eso. Perdón, de Zinc, que nos trajeron este interesante tema aquí, tan bonito, ¿verdad? Sí, vamos a ir a la Así que- exposición, vamos a subir fotitos Sí, después. tiempo hay, de mayo a septiembre, Sí, ¿cómo no? sí. Así Sí, que no, bueno, nosotros nos volvemos a reencontrar aquí en Me Importas Tú el otro miércoles, junto a Mónica, junto a Manuel, que va a estar reincorporado, y Paola, aquí quien les habla, con interesantes temas también para ti, mujer, ¿verdad? Sí, pues. Chao, Mónica. Chao, que estén tengan bien. buena tarde y buena semana. importas tú, mujer, me importas tú, me importas tú, mujer. Mónica, Paola y Manuel se despiden hasta el próximo miércoles con más entrevistados, datos y noticias que a ti te interesan escuchar. Si eres mujer, ya lo sabes. Nuestra consigna es Me importas tú. Me importas tú, me importas tú. La Universidad Adolfo Ibáñez y su magíster en